Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Satrio Langit di edisi vlog ya. Untuk kali ini saya akan menampilkan burung-burung nuri yang sangat cantik ya guys ya. Untuk pagi ini saya sengaja mengeksplor atau ngevlog ya tentang burung ini ya. Inilah burung-burung yang cantik ini sedang berjemur ya guys ya, supaya sehat ya, seperti kita semua yang tiap pagi harus berjemur. Pagi ini saya menampilkan ya, ini burung-burung yang memang benar-benar cantik dan harganya guys luar biasa ya. Harga burung ini sepeda motor kebeli guys ya. Oke saudaraku semuanya ya, para subscriber setia channel Satrio Langit, untuk episode ini sengaja saya merubah dulu ya polanya menjadi ngevlog dulu untuk sementara, untuk menambah pengetahuan kita tentang burung-burung ya. Inilah burungnya, kita tampilkan ya kecantikan, keeksotisan burung-burung ini ya geng ya. Oke, ini nanti bisa jadi bahan untuk puisi ya, dan motivasi. Semoga video ini dapat menghibur Anda ya, walaupun dengan cara yang sederhana saya menyampaikannya, mengulasnya dan memvisualisasikannya ya, terhadap Anda, kepada Anda semua. Mohon maaf ya karena keterbatasan daripada yang namanya alat-alat saya, kamera saya. Sebisa mungkin saya akan tampilkan sebaik mungkin ya, tapi toh kalau masih kurang mohon maaf. Intinya begitu geng ya. Kita lihat kembali geng, burung-burung ini silahkan ya Anda memberi namanya apa, saya kurang tahu juga, tapi burung ini saya bilang burung nuri kalau saya. Tapi ada yang bilang kakak tua luar negeri atau apa atau gimana, saya kurang tahu ya. Yang penting saya bisa menampilkan ya, memvisualisasikan untuk Anda keindahan burung-burung ini ya. Kebetulan waktu saya mengantar istri tercinta ke rumah mertua indah, nah, di perjalanan saya menemukan pemandangan yang memang benar-benar unik ya geng ya. Iya, inilah pemandangannya, 4 ekor burung sedang berjemur ya. Semoga tidak menjemukan ya guys ya dalam saya memvisualisasikan gambar ini ya. Ya mohon maaf, inilah keterbatasan dari seorang YouTuber. Ejek-ejek ya. Terima kasih, jumpa lagi di lain kesempatan.